Aðeins að segja við ykkur vegna að Ólöf getur ekki verið hérna. Ég ætlaði eiginlega ekki skamma hana en segja við hana og segja við ykkur hversu sko brjálæðislegt ofsóknirnar, nornaveiðarnar eru, hún sagði hérna fyrir hálfum mánuði eitthvað á þá leið að þessi rannsóknarskýrsla, hún var svona eitthvað þvælast fyrir sjálfstæðarflokknum tímabundið. Við vitum auðvitað að við höfum farið yfir það áður að þessi rannsóknarskýrsla og þetta allt saman að þvælast eitthvað fyrir okkur tímabundið. Hérðu, umboðsmaður snáka olíu sölu manna heimsins innlendra og erlenda Egill Helgason, Steinsson, Danielsson, Black, Sjóli, hvað þetta heitir allir sem að hann finnur einhverstaðar eða finnur hann það að sagt, hey go to Iceland and talk to this fat red-headed guy, Egill, you know, tell him you have something to say and you get on the air. Þetta er, hana, heyrðu, ég meina, hann tekur þetta upp á sig, þvæðast fyrir sjálfstæðarflokknum djöfulsins pakka þetta. Ef hún hefði nú bara sagt það sem að felst í orðunum, er sjálfstæðarflokknum tímabundið fjötur fót og engin sagt nei, þvælast fyrir það þykir einhver léttúð og ábyrðarleysi á hana. Ég meina, einhver Lára hanna, einhver ofur bloggari, ég fór og einhver sagði mér, hún hefði eitthvað verið að blogga þetta þvílíkt anskotans rugl. Ég hef ekki lesið annað þess rugl eins og eftir þennan ofur bloggara. Snáka olju sölumenn Egill Helgason, gleymið því.